Iarmhá na Cásca 1916, bhí muintir na hÉireann míshásta leis an dóigh a chaith na Sasanaigh leis na príosúnaigh, go háirithe iad sin a cuireadh chun báis. Thosaigh Cogadh na Saoirse in 1919 agus mhair sé go dtí 1921. Throid Óglaigh na hÉireann in éadan na Sasanaigh. Na Black and Tans, a bhí ar iarraidh Éirinn a choinneáil faoi smacht na Sasanaigh. Tugadh cuireadh do Shinn Féin a dhul go Londain le theacht ar réiteach. Ar an seisiú lá de mhí na Nollag, shínigh Mícheál Ó Coileáin agus a chomhghleacaithe an Conradh Angla-Éireannach. Ní raibh Mícheál sásta leis an Conradh, ach shíl sé gur seo an réiteach ab fhearr a thiocfadh leis a fháil. Bhí 's aige fosta nach mbeadh daoine sásta leis agus dúirt sé gur shínigh sé a bharántas báis féin. As an Chonradh tháinig an Cogadh Cathartha, nó Cogadh na gCeathraid. Am tragóideach i stair na hÉireann nuair a throid cara in aghaidh cara agus deartháir in aghaidh dearthár. Tá an t-am ag na stocaí a bheith ag cailleadh, tá sé gá le heolas. Tá leoga, tá lá fada déanta acu. Caithfidh na clocha uilig a bheith tógtha as an pháirc anois. Mháire, cuir cúpla fód ar an tine. Cinnte, ná bog thusa. Tóg suas na hubhlaigí sin agus ná cuir an luaith fríd an teach. Tá orm. Éist, cluinim an callán. Seo iad ag teacht anois. Mar daoibh. Bhuel, dearn tú glaoch ar aghaidh oibre. Rinne mise. Théis sé seo le uilig ag brionglóidí agus a tháinig claí. Muise, dul le thart a bhí sé. Ná tabhair duine ar bith dó sin, níl sé tuillte aige. Anois, anois, tá mé cinnte go bhfuil sé tuillte ag an bheirt agaibh. Caithfidh an pháirc bhán a bheith glanta go maith anois. Tá leoga, beidh barr bréithre an bhliain seo chugainn. An tógfaidh na préataí maille, tá iomrá breá againn anois. Tá cinnte, níl cuma go bhfuil socrú ar bith déanta i Londain go fóill. Beidh sé doiligh réiteach a fháil a sheasfadh as achan taobh. Gífidh siad, fiú saoirse againn sa deireadh. Duine na céadtaí blianta. Poblacht na hÉireann! Nach deas an fonn atá leis? Is deas, ach níl sé againn go fóill. Mamaí, tá mise ag dul na pictiúrlann le Caitlín. Ó Mhálanna? Le Caitlín! Le Caitlín! Bhfuil tú cinnte nach le Seán? Seán na Crúba Móra. Stopaigí den amaidí, tá an bheirt agaibhse go holc lena chéile. Nuair a d'fhill Mícheál Ó Coileáin ar Dháil Éireann bhí cuid mhór de Theachtaí Dála na hÉireann nach raibh róshásta leis an Chonradh. Níor tugadh seilbh do Dháil Éireann ach ar sé chontae is 20 agus bhí orthu mionn dílseacht a thabhairt do Rí Shasana. Glacadh vóta agus bhain Ó Coileáin agus a lucht tacaíochta an Chonraidh an-vóta. Shiúil na neamhrialtaí amach. Cén scéal a bhí acu inniu? Bhuel, a Sheáin, ar chuala sibh? Cha dtiocfadh leis sin a bheith fíor. Tá an brigade uilig ag cancer. Sin an scéal a tháinig ó Bhaile Átha Cliath. Tá agallamh anseo leis an bheirt. Léigh é, a Sheáin, léigh é! Liom anseo anois tá Mícheál Ó Coileáin. A Mhícheáil, inis dúinn faoin gconradh seo. Seo an conradh is fearr a bhí le fáil againn. Bhí 2 mhí caite againn i Londain ag déanamh thart ar shocrú. Creidim go domhain go dtugann sé saoirse le saoirse a bhaint amach. Ach a Mhícheáil, níl an tUachtarán, Éamon de Valera, sásta leis. Éamonn de Valera. A Éamoinn, cad chuige nach dteachaigh tú féin go Londain? Bhí mé ag taispeáint do na Sasanaigh go raibh mé i mo sheasamh le muintir na hÉireann. Mheas mé go mbeadh seasamh níos láidre agam ná fanacht sa bhaile. Ach tú an fear is mó a raibh taithí acu ar an chineál seo gnoithí. Chuir mé chuig fhear mhaith i m'áit, Art Ó Gríofa, Mícheál Ó Coileáin, Robert Barton, Éamonn Ó Dúgáin agus Seoirse Gabhann Ó Dubhthaigh. Shíl mé go dtabharfaidh siad an fhód seo dúinn. Ach, le coimhtíos muintir na hÉireann, shínigh siad an conradh gan mo chead. Cad chuige nach bhfuil tú sásta leis an gconradh, a Éamoinn? Níor tugadh na Sé Chontae dúinn agus caithfidh muid mine dílseacht a thabhairt do Rí Shasana. Mar sin, d'éirigh mé as mar Uachtarán. Bhuel, sin agaibh anois an scéal is deireanaí ó Theach Laighean. Creidim go dtearn Ó Coileáin a dhícheall. Coinneoidh muid orainn ag cur brú leis na Sé Chontae eile a fháil, a dúirt sé. Saoirse le saoirse a bhaint amach. Amadán, Tá an ceart ag de Valera! 32 contae agus sin é! Níor chreid tusa nó mise an fód seo le tabhairt suas anois! Fan bomaite. Nach maith 26 chontae ar an réad. Tiocfaidh an lá agus beidh muid aontaithe leis na sé chontae eile agus beidh poblacht againn. Níl mise ag glacadh leis sin! Agus caithfear mine dílseacht a thabhairt do Rí Shasana. Ní tharlóidh sé! Níl na focail. B'fhearr dom bás a fháil ná an mine sin a thabhairt. Bhí go leor troid agus marfa ar fud na tíre idir an dá dhream. I mí Aibreáin, leathnaigh na réaltaí seilbh ar na Ceithre Cúirteanna i mBaile Átha Cliath. Ní raibh Mícheál Ó Coileáin ag iarraidh go mbrisfeadh cogadh amach idir an dá dhream ach ní raibh rogha ar bith aige. Ag deireadh mí Mheithimh 1922 thug Winston Churchill ordú d'Ó Coileáin deireadh a chur leis an trioblóid in Éirinn. Muna stop an troid, bhí sé ag dul a chur arm Shasana ar ais i gceannas i mBaile Átha Cliath. Rinne Ó Coileáin ionsaí ar na Ceithre Cúirteanna agus thosaigh an Cogadh Cathartha. Cá raibh tusa? Amuigh, amuigh, amuigh leis na traitors! Níl ach traitor amháin sa teach seo! Cad é caint dearmad déanta ortsa? Traitors! Ná labhair liomsa ar traitors! Tusa agus do mhacasamhail ag glacadh le conradh, ag glacadh le 26 chontae! Náire ba chóir a bheith ort! dul a dhath níos faide. Ní chluinfidh mé a oiread ó Phádraig agus ó Shéamais. Tá an bheirt anuas go mór ar a chéile na laethanta seo. Tá teannas iontach sa teach. Níl siad ag caint lena chéile. Ní thig liom fanacht go bpósfaidh muid agus beidh mé ar shiúl amach as. Pósfar muid chomh luath agus atá an socrú rudaí síos. Tá loiceadh Phádraig a bheith cúramach. Táthar ag coinneáil súil air. Tá fearg ina chroí don chonradh seo. Agus tá fuath dearg aige do duine ar bith a aontaíonn leis. Tá sé buailte suas le scaifte poblachtaí as an mbaile thiar. Tá mé féin agus Séamus amuigh anoir leis an Aire Náisiúnta le trioblóid a choinneáil ón mbaile seo. Bígí cúramach. Beidh. Anois, isteach chun tí leat. Oíche mhaith. Oíche mhaith, a Karen. Fud fad na tíre bhí ionsaí á dhéanamh ag lucht leanúna de Valera in éadan saighdiúirí an tSaorstáit. Deineadh luíochán orthu agus d'éalaigh siad i ndoimhneacht na hoíche. Maraíodh Mícheál Ó Coileáin i luíochán i mí Lúnasa 1922. Ó Róise do bheatha abhaile, Ó Róise do bheatha abhaile, Ó Róise do bheatha abhaile, Anois ar theacht an tsamhraidh. Ó Róise do bheatha abhaile, Ó Róise do bheatha abhaile, Ó Róise do bheatha abhaile, Anois ar theacht an tsamhraidh. Sé do bheatha bainfidh léabhar, é ar breith tú gé in Éirinn, tú le breith seilbh mar lá. 'S tú díolta leis na Gallaibh, Ó Róise do bheatha abhaile, Ó Róise do bheatha abhaile, Ó Róise do bheatha abhaile, Anois ar theacht an tsamhraidh. Siúlaigí! Gabhaigí buille! Bígí cúramach! Cuirigí síos ar do shean! Nílimid! Ní dhéanfaidh muid choíche! Éire go brách! Cá háit a bhfuil siad seo? Tá sé dubh dorcha. Dúirt Jane go raibh sé féin agus Séamus ar patrol anocht. Cad é faoin draoi, a Shéamais? A Shéamais, bhfuil tú alright? Cad é a tháinig ort? Tabhair bomaite don fhear! Luíochán. Tháinig siad aniar aduaidh orainn. Scaifte fear sa dorchadas. Níor fhan ach go bhfaca muid iad. Agus cá Seán? Tá mé buartha. céadtaí le linn an Chogaidh Chathartha, chuir na mílte oibrí sin, goineadh luach mílte punt damáiste, scriosadh bóithre, iarnróid, droichid, siopaí agus tithe. Bhí cuid mhór daoine gan obair. Tháinig deireadh leis an Chogadh Cathartha nuair a d'fhág lucht leanúna de Valera i mí Meitheamh 1923. Mhair an fuath a bhí idir daoine ar feadh na mblianta fada. I 1926 shínigh de Valera an Bunadh Dílseacht, ag rá nach raibh ann ach píosa páipéir, sa dóigh is go dtiocfadh leis páirt a ghlacadh sa toghchán.